Okay, nimbangal daw. Brother Jason here on the whiteboard. Kitatangal daw into yung adalin no apay nga ti King James Bible isuti sa ni Apo Dios. Itatang nga last generation kahit haan nga dagiti perverted Bibles. Ada dagiti perverted Bible sa tang nga nagkaiwara nga ang maadal tatangal daw no anya dagiti nga perverted Bibles no nagapanda and why nga the King James Bible is the final authority tayo. Okay? Kunana inukrado nyo dagiti Bibliayo. Kunana di Psalms chapter 12 verse 6, the words of the Lord are pure words, as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Thou shalt keep them, O Lord, thou shalt preserve them from this generation forever. Dati ka rin ni Apo Diyos ito kunana dito is Psalms chapter 12 verse 6, kunana ito nga, thou shalt preserve them from this generation forever. So, the word of God is, ito nga, word of God, preserve. So, dati ka rin ni Apo Diyos, kunana natin, i-preserve na iti sa una, kat kunana diyan nga, it should be pure. Kat inyarig na kunana nga it was purified 7 times, and kunana thou shall keep them, O Lord, forever. So ngano ni Apo Dios kunana toy nga dagiti sasauna ket in preservana kunana itidayjay nga henerasyon kunana nga ingati agnanayon. So ammo tayo kakabsat nga daytoy sasaon ni Apo Dios, ammo tayo nga naipreserba kada tayo ingana tatta. And the good news kakabsat ket it was preserved in the King James Bible. The King James Bible is uti sa ni Apo Dios at nga masarakan tayo, purified 7 times. Okay? Adda kakabsat iti intay adalin basit itoy no apay kunana toy nga the King James Bible, the AV 1611 ket isuti sa ni Apo Dios. Why? Kunana nga dito ket adan iti pure words. Okay? Adan iso na iti pure words and it was preserved kunana itoy ket kunana nga ni Apo Dios ket data ket ingana ket adda nga in preserve na para kada tayo. So that's a blessing kakabsat niya. Then at the other hands, kabsat at iti alal tayo nga comparison nga adda dagito yung inaramid ni dagiti na do mga tao nga mga atake iti Biblia. So tipo nato ito nga new versions. So dati new versions itoy. New versions. Okay. Ang tiki araw na ito Ito new versions kakabsat, they are corrupt. Number 1, makita to ito ikat kung natin nga they are corrupt. Nyapan, at yung nga they make changes. They make changes, then kung na nato nga they omit words. So there are a lot of omissions. Phrases kung na nato and whole verses. Okay, dito tayo aramitan na ito the new version sa ta. So tayo nga mas daaw, madagit ito the new versions nga tayo nagatang through Bible comparison ada dagiti da ba Biblia nga no ikumpara ta iti King James Bible ada dagiti da na ikatan. Ada ti ikat iti kuato nga may verses nga naglawag nga ada ti King James Bible ikumpara ta ni apay nga awan ditoy Biblia mi kuna na dagiti new versions. That's why kakabsat di pa ka-istoryan nagamin ito yung new versions nga ito ikat EJ pala ang Genesis chapter 3 the very first nga nang question ti sao ni Apo Dios ket datoy jablo. Isu nga ditoy jablo ket hanga makaigna tapno ti kastana nga maulaw dagitoy tatatao ket
agaramid isuna ti Bibliana nya nagaramid isuna iti linya iti Bibliana tapno iti kasta ket isu ti pang-atake na iti impreserba ni Apo Dios nga sasauna nga makita toy King James Bible. So nga dayta kakabsat dayto ti pakailasinan. Okay? Dayto kakabsat naggapu dayto iti kunata ito yung Alexandrian line. Okay? Alexandrian line. Dati duwa nga linya kakabsat iti kunata ito yung naggapuan na iti Biblia tayo. At dati kunata yung Antioch line unog naggapuan iti the heart of Christianity way back iti Antioch iti adda ni Apostle Paul nga nagkaskasapay jay. And adda mo dati Alexandrian line. Okay? Naggapu iti Egypt. Dagito yung kakabsat kat iti Alexandrian line. Alexandria, Egypt dito eh. So nga no doubt awan iti banag nga naggapu ito'y Egypt nga mayat. Okay? No kitaan iti Biblia kakabsat ket iti Egypt ket may nga lugar nga hanga kay ti Dios. Okay? Iti Egypt ket naggapu kini ti ari iti Egypt ket ni Pharaoh. Ket kaya makita tayo iti story iti Biblia ure pwede bandage iti Israelites iti Egypt ket ni King Pharaoh ket unbeliever. Idi send ni Apo Dios ni Moses kunana kini Pharaoh nga let my people go. Ngem kunana ni Pharaoh asin no kunana ti Dios. Uno sinno iti Apo. Who is the Lord kunana. So nga makita tayo nga Egypt is not a good line for dati Biblia tayo. Then the devil took that na alanadi ka pamayan ket nagaramit iti Bibliana, nagaramit iti versions na dahito jablo tapno iti kasta ket maalilaw ti tattao no an na ti pudno nga sao ni Apo Dios. So this video ket tapno iparangarang na nga ti final authority tayo ta nga panawan and the last. So kung nga final authority, the King James Bible is the final authority iso ti maudi because tatta iti international language seta ket English. Okay? English ti international language seta isukat in preserba ni Apo Dios dati sasauna iti King James Bible. Ado dagiti mangkuna nga narikat nga awatan kunada ada dagiti the these and thous ngam dagiti ket very slight excuse laeng dagita da nga ibagbagada nga narigat nga maawatan. Kinapudno na nalaklakapay kuna na nga maawatan iti King James Bible no ti dadto mga versions. It's only at the grade the 5th level or the 6th level laeng ket maawatan da iti King James Bible. And iti King James Bible awan ti omissions na. Okay, ngano ikumparam kadagito ida nga bimaba dito Alexandria, Egypt nga bumaba nga nagkapuan na dati kunata ito yung very famous nga kunata ito yung Sinaiticus and Vaticanus. Sinaiticus and Sinaiticus, then at dati may sapay kat yung Vaticanus. Okay, dagito ito nagkapuan na dagito ida. Kadati tawon nga dito ay Sinaiticus Vaticanus kadati both are during the 331 AD. Di ko ang rinumwar kakabsaan iti dito di ko yung the Westcott and Hort. Then down kat rinumwar siya tinga linya di ko yung Westcott and Hort. Kat dito iditawan nga 1881 AD. Amin nga Biblia, kadagito da corrupted versions naggapuda dito eh. So nga dagito duma kunada ay ti sao ni Apo Dios ti original, ayan na nga original. Ket no damagang kapalut putong ti amudang original kat isu daytoy. Yung ni Apo Dios kunana hanang in preserba ti sauna kadagito iti original no di ket di in preserba na kunati amin nga henerasyon. So nga ni Apo Dios ket dagiti daduma ket kuna inaramid nga nang ni Apo Dios nga hanang nga i-preserba di sauna tatta nga tawen nga agbibiyagan tayo dati age nga pagbibiyagan tayo ket kunada nga hanang nga mai-preserba iti English. Dito ti point out da. But kakabsat makita tayo nga the King James Bible
nagdalan kadagiti manu nga panubok nagado nga sitwasyon palubos ti Diablo nga mapuuran kumang nga mapuuran nya iti na mano nga ginasot nga tawon for 400 years nagtakder ti King James Bible nga isulang ti sa unia po Dios. The great revivalist during the 1800s, during the Reformations, dagita kakabsat ket makita yung iso ti inusar ni Apo Dios. Dahil ko natin yung King James Bible. Handa nga nag-igam iti ako na tayo nga the Greek Bible, yeah, the Billy Sunday, dagito ida ket handa nga nag-igam iti ako nato nga Greek no di iniganan da idi nga AD 1611 ket iso day tati sa ni Apo Dios nga ingkas kasabada ket adu iti ako nato nga naisalakan gapo iti dayta nga panangigem panangi takderdang iso ti sa ni Apo Dios tatta ket iso dati King James Bible. The King James Bible kakabsat ket naggapo iti traditional text line nya or Antioch line. So iti original New Testament nya. Iti original New Testament iti traditional text line or the Byzantine kuna natoy ket nagrugi iti 30 to 90 AD. Okay, so dati ket at that time ket manmanulaeng iti maka avail iti kuna nato nga New Testament in Greek nya tanagrigat iti panaka i-transfer na iti libro iti hanggang kas datang ada iti printing press nga nalakadala yung datang i-print iti maysa nga libro o manu ginasot-gasot nga pages ket mabalin iti panahon nga daytoy ket mano-mano iti kastada. So nga oray idi nga i-print at 1611 King James Bible idi ket ada dagiti typographical errors nga isumanen iti maysa nga at atake enda nga kunada nga nasukat-sukatan iti King James Bible na nipod iti 1611 ket iti final na ket iti 1769. So kunada from 1611 to 1769 ket nasukat-sukatan kanot iti Biblia. Yung kinapudno na ket dagitalaan ket dagiti typographical errors. Okay, nga dagitada ket adagita spelling nga masukatan na di spelling na ngam di context na di linaon na ket hanggan nasukatan kas di 1611 dati spelling na to nakita nga move kuna na MOVED ket double O imbis ko mga single O ngem idi na correct jay di spelling correction ket hanggan nasukatan dayjay context na move latta iti ada jay nga naisurat hanggan nasukatan ikumparam kadagito ida new age pati nga versions nga they corrupted, they make changes, they omit words and phrases in whole verses ang mapagtalkan dagito ida nga Biblia. So iti nga Biblia Alexandrian line iso tinagapuanan dagito ida modern every modern version satan. So dakatan iti American Standard Version, the ESV, the Tagalog Bible nya nagano tayo usar kadagita naggapo kin Westcott and Hort the Greek New Testament iti 1881 nagrugi iti 1881 ngayon gana di 1900 irugitan nga agaramid kadagito iti new versions ket iti laeng purpose da is to attack the King James Bible. So makita tayo nga iti nakin plano iti daytoy ket ati Diablo. Iti Diablo nga daytoy ket kahit na ket maanlilaw iti tao no ayan nati sao ti Dios. Ket sad to say adolata dagiti da naanlilaw iti dati lang pay Biblia. Handa makita no ay nati line dati nga line ket iso di pa nato nga the Antioch line uno traditional dati Antioch line. Surat ko ti blackboard iti ko ti nga Antioch line or the traditional text. Nga traditional text. Okay. Then pero mo iti kakabsat at iko natin ito nga dagita imuno na idi nga naparparigat gapo iti pamati da dagiti da Waldenses. During dagiti da Waldenses ket inusar da dati kuna iti nga Old Latin and Syriac of originals. Okay? The papyrus 150 to 400 AD. Then dagiti da simarsar no kadagiti da Waldenses dagiti italics, the Donatis, Gaos, and Celts
dagitoy dagiti imuno na idi nga imuno na nga Kristiyano. Uno dagitoy di after Apostle Paul, di na pan nagkasaban ni Apostle Paul tinagduduma nga disso ditoy grace, then nagwaras iti ebanghelyo, then dagitoy dagida si Marsarno iti pamati kung kuana ket isu damet lang dagitoy tao nga na martyrs gapu iti pamati da. The whole because kabsat iniganan dati pudno nga Biblia. Then after that, imayon iti makoting nga dati Erasmus Greek New Testament iti 1522 AD. Then after that, agrugin kakabsat iti Reformation nga enrugini tinalatak nga ni Martin Luther. So nagkaroon iti koting nga the German Bible iti 1522 to 1534. So ado kakabsat dati nagdalanan na dati ko nato ito yung Biblia tayo ket rest assured nga amo tayo nga ni Apo Dios ket handa nga indulin at isa sa una iti originals tapno iti kasta ket marigatan iti tao no dikit di adda dati King James Bible data nga isu iti final authority tayo. Okay, ket iti sumarsarnon to pay nga adal tayo ket maamuan tayo no apay ken we will go deeper no apay nga ni Apo Dios ket in preserba na ado dagiti pamayan nga mabalinta nga aramidan iti kuno nga King James Bible, comparing phrases, comparing words, keywords dagitoy da nga mangburay-ray nga isugayam datoy ket karkar na nga libro nga impaay ni Apo Dios nga maaramid iti daytoy kuno nga new versions. The new versions ket there are no paliiwan nyo ket every year nga adda manen iti sumarno nga version. Ngano ikumpara dati version nga dati nga may sa kalinya handang agtutunos metlaen. Agkakasungami da. Ngam apay nga handang aglalaban. Tamay may sa ti purpose da. Ti purpose da ket tapno atake anda dati King James Bible. Absat niya. So makita tayo nga dati nga plano ni Satanas ket is to attack the very words of God. So unahon iti Bibliayo kay gumatang iti King James Bible because the King James Bible, the EV 1611 is the word of God. Okay, dati at nga basit nga nadalata ket next time ket intayo manen adalan nga naon ulig pay dati pa nato nga meaning nga King James Bible nga naited kada tayo tatanga panahon. Naibangal daw. Salamat.